ewn ni'n syth mlaen i'r drafodaeth gyntaf heddi, sef addysg. Pwy sydd ar cwestiwn i'r gosodiad yn yr sylw ar addysg i ddechrau ni off? O, fyna, reit, Sophie, os dwi'n ni gael yr datganiad ar addysg. Pwrpas addysg yw roi sgiliau academaidd i ni, nid sgiliau bywyd. Diolch yn fawr iawn i ti. Rhywbeth i ddechrau ni off yna. Pwrpas addysg yw roi sgiliau academaidd i ni, nid sgiliau bywyd. Na i ofyn i chi, Keith Davies, os llwch chi danio'r meic i roi'ch ymateb cychwynnol chi hwnna. Beth chi'n meddwl yw pwrpas addysg ysgol? Sgiliau academaidd neu sgiliau bywyd? Wel, blynydde nôl, wy'n credu academaidd oedd e, a nid sgiliau bywyd. Ond beth sydd wedi digwydd, na gwy'n gwybod os ydych chi'n gwybod, ond mae'r gweinidog addysg yma, Hugh Lewis, wedi gofyn am adroddiad ar y cwricwlwm ysgol. A mae yna adroddiad enfawr wedi cael ei baratoi dros y blwyddyn a hanner diwetha, adolygiad Donaldson. A os edrychwch chi ar pethau mae Donaldson yn ei ddweud, mae'n cytuno gyda beth o'ch chi'n gweud fyna, bod gormodd o bwysles wedi bod ar pethau academaidd yn yr ysgol, a dim am bethau creadigol, dim am bethau bywyd. A os edrychwch chi ar Donaldson, mae'n sôn am 4 peth. Os, mae rai ni gael pethau academaidd, mae rai ni fod yn ddysgwyr a dysgu pethau, neu llwybeth symud mlaen. Ond hefyd, mae rai ni fod yn bobl creadigol. Achos chi'n bod y bobl un sy'n gwneud yr arian mawr yn y byd, nag e pobl academaidd o nhw, pobl sy'n creadigol. Wedi cael syniadau da oherwydd bod nhw wedi cael cyrsiau academaidd da, ond wedyn wedi mynd yn greadigol. Ac hefyd, ddoi beth arall mae Donaldson am sôn am, i ni'n ddinasyddion, a dylen ni fod yn gwybod, a fi falch i weld chi fan hyn, i ddysgu am y cynulliad, a beth mae'r cynulliad yn ei ddweud. Achos mae nifer o bobl, sdim syniad nhw am y cynulliad, a beth yw'n pwer yn ei fan hyn, a mae Donaldson yn gweud, na, ni edrych am ddinasyddion. A'r pedwerydd peth mae Donaldson yn sôn am yw bod ni eisiau pobl iachus. Achos amser mae bobl yn mewn i'n weld i, patrwn wythnos i fi yw dyll un yn Llanelli yn y swyddfa, pobl yn mewn, maen nhw'n cwyno am rhywbeth neu gilydd, dim wrth dim merched dydd Iau, dwy mynnyn, mynd i bwyll gorau ac yn y blaen, a wedyn di Gwener nôl yn y swyddfa di Gwener, pen i'n mas i weld pobl neu pobl yn dod mewn. Ond wrth gwrs, llaweithwch chi nawr, 70 o'r ceisiadau dwi'n i gael yn Llanelli ar ddydd Llun a dydd Gwener yw pethau i wneud a iechyd. Yn bwysig i bawb. Na'r peth mwyaf pwysig i chi gyd, credwch fi. Chi'n modd, wel, ambell i stori dwi'n ei gael, mae'n ofnadw. Ond, no fe, nôl i beth mae Donaldson yn gweud, ie, mae rhaid ni gael pethau academaidd, ond mae rhaid ni gael pethau creadigol, mae rhaid ni wybod am y byd, bod ni'n ddinasyddion deallus, ac hefyd bod ni'n bobl digon o hyder a bod ni'n iachus hefyd. Gret, diolch yn fawr i chi, Keith. Na ddechrau'r drafodaeth. Ewn ni nôl ato chi, Keith Davies, am ymateb maes o law falle. So, ffyddai ato ti i gael yr ymateb cyntaf. Nes di roi dy gosodiad. Wyt ti'n gytuno gyda fe, neu wyt ti'n meddwl mae sgiliau bywyd, mae lled ysgol i ddysgu sgiliau bywyd i ni yn ogystal â sgiliau academaidd? Fi'n gytuno, fi'n meddwl trwy dysgu sgiliau academaidd yn yr ysgol, ni yn dysgu fel sgiliau bywyd fyd. Fi'n meddwl ni'n cael fel yr un fel cytbwys yn yr ysgol, fi'n meddwl mae fe'n iawn fel mae fe nawr. Diolch i ti ddim ddechrau ni off. Dwy lan yn barod. Gret. Diolch. Ddau ato ti i'r gain i ddechrau. Wel, yn bendant, dwi'n credu bod y system addysg ar chwal ar hyn o bryd a newidiadau sy'n digwydd mor aml. I bob pwrpas, dim ond profi'r cof mae addysg yn gwneud erbyn hyn gyda aroliadau ac yn cael ei dysgu siwt i ateb y cwestiwn, beth sy'n eisiau gael y marciau yna, a chyd yn dysgu fe, a na ni chi'n mynd mewn arholiad gyda yna. Chymod, gyda rhywbethau Cymraeg lefel A, beth yw gwerth dysgu 2 chwedl gyfan, neu dim ond mynd cael 12 brawddeg o hwnna lan yn yr arholiad, na byddai'n well bod ni'n dysgu pethau am wleidyddiaeth, pethau sy'n effeithio arno ni mewn 10-20 mlynedd, cenhedlaeth ni sy'n fod yn rhedeg y wlad yma, pan bod hanner plant ysgol yn gweld gwleidyddiaeth ar rhywbeth diflas, lle mae ddim diddordeb gyda nhw, mae eisiau canolbwyntio mwy ar materion fel am bersonol, dwi'n meddwl ni. Felly bydde hwnna'n disgyn dan y categori sgiliau bywyd i ti, mwy o bwyslais ar hynny. Yn bendant. Na fe, gret, Cai o ti'r law lan yna.
O'n i jyst yn cytuno gyda beth bydd hi fyna, bod so nhw'n becso'r athrawon, maen nhw'n mor obsessed gyda fel marciau a cynnyniad yn y diwedd, so nhw'n becso'n biti fel dysgu ni'r pethau sy'n bwysig yn bywyd, fel ti'n lli dod mas o'r ysgol yn lli fel, samo, datrys fel hafaliad quadratic y maths, ond ti'n ffili fel, so ti'n gwybod yn byd yn biti fel i fod yn fel berson da, neu sa'n gwybod dechrau teulu, neu pethau fel la, so fi'n credu eisiau mwy o pwyslais yno, pethau sy'n digwydd i chi ar ôl ysgol yn hydrach na'r aroliadau. Ddawn ni at Rhys fan hyn. Fi'n cytuno gyda be mae pawb wedi gweud hyd yn hyn, ond fi'n meddwl taw lle profiadau i ni'n cael sy'n dysgu ni sgiliau bywyd yn lle'r ysgol, fi'n meddwl bod falle mewn mas a trial gwahanol bethau yn fwy pwysig na'r ochr academaidd o ddysgu sgiliau bywyd ni. Ddau at ti gyda'r cwestiwn. Mae yna feirniadaeth wedi bod ar addysg yng Nghymru dros blynyddoedd diwetha yn dweud bod ni'n disgyn ar ôl yn tablet PISA math na o beth yn gweud bod yr addysg yng Nghymru ddim gweud mor dda falle a beth yw ar draws y ffin ac yn gweddill Prydain. Os felly, ond ni ddylen ni fod yn pwysleisio ar addysg academaidd i gael ni lan y tablet yna, neu wyt ti'n angytuno? Fi'n meddwl mod hwnna'n i wneud â ffordd mae aroliadau'n cael ei strwythuro, achos fel wedodd e'r gain, sy'n mewn profi gallu ni yn academaidd y cwbl. Fel, mae rhan fwyaf aroliadau fi, fi'n gwybod beth yw'r cwestiwn yn mynd i fod cyn mynd mewn, jyst disgu fe ar y cof sy'n eisiau fi wneud. Ond nôl i'r sgiliau bywyd peth, na gyfer pwrpas y bagaloriaeth Gymreig yw i ddysgu sgiliau bywyd i ni. A fi'n meddwl, fel fi yw'r person gyntaf i farnu'r bagaloriaeth Gymreig, fi'n cysau ond fi'n meddwl mae'r syniad na, a fi'n meddwl, dros y blynydde, mae'n mynd i ddatblygu, a fi'n gwybod, mae fe yn y proses o ddatblygu nawr. Fel mae athro dyn ni'n yr ysgol, mae fe'n rhan o'r pwyllgor blaenllaw sy'n ail strwythuro'r bagaloriaeth. A mae fe yn gweithio yn ara deg, a fi'n meddwl mae tuedd ni bobl ifanc i farnu pethau lywer i gloi. A dros fach amser, mae'r bagaloriaeth Gymreig yn mynd i wella, dwi'n meddwl, a na beth yw pwrpas hwnna i roi'r sgiliau bywyd ni, tra bod gwersi arall yn roi'r sgiliau academaidd i ni. Falle, sa'i yn cytuno dy popeth ar ran y ffordd ni'n cael ei arholi a phethau, ond mae eisiau'r cydbwysedd na. A efe lle'r ysgol yw ei ddysgu ni, siwt mae berwi a siwt mae wneud tax a phethau fel la. Nag yw hwnna'n rhywbeth ni'n mynd i ddysgu ar ffordd yn bywyd ni ta beth. Datganiad mawr fyna, casau'r bagaloriaeth, ond nes ti rhyw fath o bali nôl mas o'r twll yn raddol, dwi'n meddwl. Reit, Cerys. Fi'n anghytuno gyda y ffaith bod aroliad yn cael ei strwythuro yn anghywir, achos fel fi'n cofio aroliad ni yn mathemateg blwyddyn diwetha, oedd lot o datrys problemau, a oedd rhaid i ni aros yn meddwl, a oedd hwnna'n cyfleu a dangos pobl oedd wir gyda talent yn maths, oedd gallu fel, oedd athrawes ni'n galw yn applied maths, fel byddwn ni'n gallu edrych y cwestiwn, meddwl, a byddai hwnna'n fel rhannu'r pobl oedd yn dda yn mathemateg gyda pobl oedd jyst yn wir adolygu. A fi'n credu oedd hwnna'n ffordd rili dda o dangos fel datrys problemau. Fi'n wir yn cysau'r cwestiynau, ond mae fe rili yn dangos pwy sy'n disgleirio mathemateg a pwy falle sy'n jyst yn dysgu'r gwaith. Beth am biti'r... Diolch i ti, Cerys. Beth am ti'r pwynt mae, efallai ysgol yw, fel oedd fi yn rhoid berwi wy, a dysgu eisiau mae llenwi ffurflenni treth, Keith Davies? Wel, gai weid gyntaf i gyd, taw fi oedd yn gyfrifol yn y cydbwyllgor am y bagloriaeth Gymreig i ddechrau. Nawr gallwch chi ateb yn uniongyrchol felly. Mae hon yn stori wir. Le o'n i am yn yr 98 bore ddo, oedd yw'n ysgol gyfyn yn Llanelli yn siarad a dosbarth blwyddyn 11 oherwydd y cynulliad a bagloriaeth. A wedodd sawl i'n mynnu bod nhw ddim yn hoffi'r bagloriaeth. A'r ail beth yw eisiau weid, cyn bod fi'n dod nôl i ateb, yw tawathro mathemateg o'n i. So, os ych chi cael trefferth mynnu, wel. Ond gaf i weid am y bagloriaeth gyntaf. Achos amser wnaethon ni sefydlu'r bagloriaeth, a dwi'n mynd nôl, so i gofio'r flwyddyn nawr, 2005 neu rhywbeth fel la, mae wedi bod mynd os blynyddau. Ond wnaethon ni sawl peth fyna, gyntaf i gyd, mae rai chi wneud profiad gwaith, a mae 2 fab sydd fi wedi gwneud y bagloriaeth, so nhw wedi cwyno dau. A maen nhw wedi gwneud pethau bydden nhw ddim wedi gwneud o'r blaen. Mae rai chi gyfrannu yn y gymuned. Mae rai chi drafod beth ni'n galw yn Saesneg, beth ni'n galw nhw PESC, Political, Economic, Social and Cultural Issues, dylech fod yn trafod rynnu. Uwch ben wedyn, y sgiliau mewn llythrenedd a rifedd. Mae rynnu ar ben eich cyrsau academig chi. Ac hefyd,
oherwydd bod pobl ifanc Cymru yn blwyddyn 9 yn penderfynu bido wneud iaith modern, yn blwyddyn 10 ag 11, dim ond rhywbeth fel 10 ar 20% o blant Cymru sy'n wneud Ffrangeg neu Almaeneg neu Sbaeneg ar ôl blwyddyn 9, a benderfynon ni mynnu bod nhw'n gorfod wneud wythnos o iaith modern, mwyn bod nhw'n cael y blas to. So, pwrpas y bagloriaeth oedd i ehangu pethau, nid i gadw pethau yn academedd. So, yn y pen draw, os i chi moyn mynd i brifysgol, lle weithioch chi bod miloedd o bobl ifanc yng Nghymru wedi cael lle mewn prifysgol oherwydd bod nhw'n llwyddo yn y bagloriaeth. Gai ofyn, pan chi'n clywed sylwadau, a dwi ddim yn anghyffredin, mae ambell un wedi beirniadu'r bagloriaeth, Keith. Oedd e'n syniad da o edrych nôl? O, fi'n credu oedd e, achos fel o'n i'n gweud, nath am un o'n feibio ni pethau, bydde fe byth wedi wneud. A na gyd oedd e'n wneud yn y 6 dosbarth oedd mathemateg a ffiseg. Ond oedd e'n cael y profiadau gwahanol un, ble oedd e'n ffwrdd cydweithio â bobl eraill. A beth arall am mathemateg a i neu hwn yn hefyd, achos un o'r pethau sy'n poeni ni man hyn yn y cynulliad, mor belled a bod addysg yn y cwestiwn, yw yn y gwybod sydd chi'n clywed am y pynciau STEM. Science, Technology, Engineering, Mathematics. Sdim digon o bobl ifanc yn dilyn y cyrsiau yna, ac yn enwedig merched. Dwi'n cofio am sy'n ni'n ysgol sy'n blynydde maith yn ôl, dim ond 2 ferch na ffiseg lefel A yn yr ysgol. Ac wedyn, ffordd gallwn ni gael mwy o bobl i ddilyn y pynciau yna. Achos yn y pen draw, mae'n fab i nawr y boi oedd yn gwneud y bagloriaeth, dwi'n newid mynd fel lan i Llundain, i Imperial College, mae'n gwneud doethuriaeth yna, yn Aerospace Engineering. Ond chi'n meddwl beth yw e? Chi'n meddwl am barianneg fel olew myny na olew myna? Na, ffiseg, gwybodaeth technoleg a mathemateg yw e. So i chi ferched, paidwch yn ngofio bod y pynciau yna'n bwysig. Gai ofyn, nes i roi y cwestiwn yma i'r llawr, ond i ofyn i chi hefyd. Pan chi'n clywed beirniadaeth am system addysg Cymru trwy bethau fel PISA yn amlwg, a chymryd beirniadaeth ar draws y ffin bod Cymru ar ei holi, chi'n teimlo bod y pwyslais yn iawn? Donaldson yn sôn, fel chi'n sôn, yr adolygiad mawr yma ynglyn â creu gwelltu nasyddion, pobl iachus credigol. Ond os yw'n methu'n academaidd, ond i ddylen pwyslais ni fod fyna i ddechrau? Ie, ond os ydych chi'n edrych ar PISA, chi'n bod, fel mae pynciau nawr, mae pynciau'n dilyn cyrsiau cydbwyllgor neu rhyw fwrdd arwli arall, ac wedyn mae PISA'n wahanol. Mae PISA'n sôn am ddefnyddio pethau. A dwi ddim yn credu bod ni, a mae rhaid ni fod yn gyrcus mynd na PISA, achos dwi ddim yn siŵr am PISA, achos amser dwi'n gweld, beth sy'n marco i Brifysgol Caergrawnt. Right? O'n i'n marcio mathemateg lan i lefel A. A ni'n cael bobl o Malaysia a o China yn ala paparau mewn, a nhw'n arbennig o dda. Ond dim ond PISA ni'n sôn am, dim hwnna yw'r unig feirniadaeth. Dim hwnna yw'r unig feirniadaeth. Ni'n cael yn berniadu am PISA, ond amser chi'n edrych ar gwledydd eraill, sydd bob plentyn yn eistedd nhw yn y gwledydd eraill. A mae'n un, ni'n credu bod pawb yn eistedd nhw, a wedyn mae'n hwnna'n neud... Oce, i symud yn hynny wrth, ond i chi'n mynd teimlo bod yna wendid yn y sgiliau academaidd sydd gyda ni, ond i ddylen i fod yn taclo hwnna gyntaf, i godi canlyniadau lefel A, tygau, math na beth, yn y pynciau craidd sy'n mynd i gario pobl? Wel, na pa, mae gweinidog wedi gofyn i Donaldson i wneud arolwg. A'r ail beth, yn gwybod os dylen i wedyn, ond wrth gwrs mae yna adroddiad arall yn mynd o mas ar y fforddi athrawon. A mae'n mynd yn gyrsiau 2 flynedd, achos mae un o'r myfyrwyr fan hyn yn sôn gynnau am y busnes o athrawon. Mae'r holl newidiadau yn yr ysgolion, ma'n wan dod i pwysau ar athrawon. A un o'r pethau mae'r gweinidog wedi gwneud yw os eich eisiau mynd i fod yn athro yn y dyfodol, byddwch chi'n cael cyrsiau 2 flynedd, achos mae siwt gymaint o newidiadau yn digwydd. Oce, diolch Keith, na i dod i fan ôl i'r llawr nawr. I ni'n gofyn gormod ar ysgolion, o'n i'n trafod neithwr pethau fel addysg rhyw, rai o'ch chi'n sôn am yng nghyd-destun cannabis cyffuriau, dylen ni fod yn cael addysg ar hwnna hefyd. Oedden ni'n gofyn gormod ar ysgolion, neu efe hwnna yw'r un lle, Catrin? Dwi'n meddwl bod ni'n gofyn gormod, achos oedd fatha rei yn deud, oedd fatha dim lle'r ysgol di i ddysgu hynna, ond dydy pawb ddim yn yr un sefyllfa cartrefol i allu gael y cymorth yna adref, neu allu gael y cymorth yna dros y blynyddoedd. Rhaid i chi feddwl hefyd am, fatha, da ni'n wlad, fatha, mae'na dipyn o'n ni'n mynd i'r ysgol, wrth gwrs, mae
addysg yn bwysig ac yn y blaen, ond heb sgiliau bywyd yn yr ysgol, mae'n posib sy'n y rei sydd ddim yn mynd i gael sgiliau bywyd sy'n allan i'r ysgol. Mae'r un ni'n ffodus, ond mae'r un ni'n llai ffodus. Rhaid cofio mewn pobl yna hefyd. Pwy sy'n gytuno gyda Catrin fyna? Ti'n y blaen rhan, ti'n cael lawr. Pam bod yna ddadl o blaid? Fel o'n i'n sôn, mae angen pwyslais academaidd hefyd, lle bod ni'n cwmpo ar ôl, ond pam bod hyn mor bwysig? Achos mae pobl, mae'r pobl yn fel y cyfarfodydd yma, maen nhw ddim yn sylweddoli, a maen nhw ddim yn meddwl, mae pobl yma sy'n llai ffodus yn ni, a sydd ddim dy teulu, sydd ddim dy rieni, a dy'r pobl yma ddim yn cael y sgiliau bywyd, fel pethau syml fel sut i berwi wi. A mae angen y pethau, fi'n meddwl yn swnio bach yn sili, ond mae angen y pethau yma yn ysgol ar sgiliau fel addysg ryw, addysg ymgyffuriau, am fel pethau modern sy'n effeithio arnyn nhw. A fi'n credu bod y syniad o'r bagaloriaeth Gymraeg yn gywir, ond dyw e ddim yn cael ei gweithredu'n gywir o fewn yr ysgol. A beth yn golygu hyn, gan bod ni wedi crybwyll y fagloriaeth a bod Geith Davies yma, lle di ymelaethu ar? Beth mae'r fagloriaeth yn ei gyfrannu tuag at addysg? Wel, ar hyn o bryd ni'n edrych ar gynnesu byd eang, ond mae fod yn helpu ni sut i fod yn dinasyddion da, ond so'n deall sut gall gynnesu byd eang effeithio nhw ni fel dinasyddion. Fel fi'n gwybod bod chi'n cyfrannu dy'r ymgylchedd, ond i fi fod yn dynesydd da yw sut i ymddwyn tuag at bobl eraill, sut i ymateb i broblemau gwahanol, a so'n credu bod y bagloriaeth yn dysgu ni'r sgiliau ni. So mae'r syniad yna, ond dyw e ddim yn cael ei gweithredu'n gywir o fewn yr ystafell dosbarth. Wel mae gyda chi glistiau, dwi'n siŵr bod Keith yn awyddus i glywed unrhyw adborth ar y fagloriaeth, a crôn digon trwchus i Gymru, fi'n siŵr, a rhoi e nôl o ran eich argymhellion chi. Beth yw'r farn gyffredinol ar y fagloriaeth Gymraeg? Siw mae'n cael, reit... Fi'n teimlo bod e o werth, tyma bach, ond mae lle i wella fel, mae lot o teuluoedd diwrnod yma gyda problemau ariannol a, wel, chymod, os bydd problemau ariannol dy fi, sa'n gwybod siwr i ddelio gyda fe. Fi'n credu falle bod eisiau ni cael mwy o wersi gyda problemau ariannol. A fyd gyda pethau fel gwleidyddiaeth, byddai'n cael pleidleisio amser hyn byddai nesaf. A sa'n gwybod siwr fi'n teimlo bod ni achos rhaid i cael digon o wybodaeth o'r ysgol am bod ti, unrhyw beth, byddwn ni ddim da clem pwy bleidleisio amdano, achos rhaid i cael dysgu dim byd. Felly, oedd hwnna'n rhywbeth ti'n gallu dynnu mewn, ti'n meddwl, i'r fagloriaeth Gymreig i wneud chi'n well dinasyddion? Ie. Hynny yw, a di sodlu pethau fel cynnesu byd eang, neu ar y cyd, neu ti'n meddwl, siwt ni fod yn edrych ar bethau? Fi'n credu mae eisiau ni edrych fel ar bach o bopeth, fel mae cynnesu byd eang yn bwysig achos, chymod, mae pethau bach yn ei wneud yn gallu effeithio ar y dyfodol i'r cenedloedd nesaf, ond wedyn eto, dwi am pleidleisio am y person gywir am y cenedlaeth nesaf. So fi'n teimlo falle bod eisiau cael mwy o addysg ar ni am beth allwn ni wneud i helpu'r dyfodol o dan pob mater. So fel, cynnesu byd eang yn bwysig achos, chymod, so chi eisiau gwneud dim byd gwal i'r byd, a wedyn, unrhyw beth gyda fel y llywodraeth, chymod, chi eisiau cael y person reit i wneud y job. Greu, diolch. Fi'n gweld bod chi'ch dwylo am hyn, ond fi jyst moyn mynd i'r cef yn at y berwyn, achos eisiau tynnu chi mynd i'r drafodaeth yma hefyd. Robert, roi ti ar y spot yma. Dim yn mynd union gyrchol amdano y bac, ond dwi'n meddwl y ffordd ymlaen efo addysg ydy rhoi mwy o annibyniaeth i ysgolion. Achos dim yn bosib i Gaerdydd ddeud beth dylai gael ei weithredu'n bob un ysgol yng Nghymru. Achos mae'r ardaloedd Cymru i gyd mor gwahanol lefelau adlodi a gwahanol sefyllfaoedd cymdeithasol. Dwi'n meddwl bod o'n bosib i penderfyniadau i gyd gael ei wneud yn fan hyn a bod y penderfyniadau yn rhai cywir. Felly, falle cwestiynnu'r syniad o gyricwlwm cenedlaethol. Siwt, os ydy enghreifftiau, siwt bydde ti'n newid pethau yn y bala? Sgynna i ddim agenda yn ar hyn o bryd, ond dwi'n jyst meddwl bod o'n syniad gwell bod ysgolion yn cael yr annibyniaeth yna, achos nhw sy'n gwybod i ddisgyblion gorau, a maen nhw'n gwybod sut i rhoid neu gyflwyno pynciau gwahanol i'w ddisgyblion yn y ffordd orau. Mae'n pwynt bach diddorol. Diolch ti, Robert. Joseph, Ifan, ydych chi eisiau... Un ai ymateb fydd, Robert yn gweud, neu sôn am y bac neu'r pwnc dan sylw, sef sgiliau bywyd neu sgiliau addysg. Be o'n i'n meddwl efo'r fagloriaeth Gymreig ydy bod, eto mae lot di sôn, mae'r syniad yn dda neud o i dynnu pethau sydd ddim gymaint mor academaidd i fewn i'r curriculum, ond bod hanner o dwi'n teimlo jyst yn dicio boxes a gael sgwennu, pethau sydd ddim yn helpu ni o gwbl, really, efo unrhyw beth dyn eisiau gwneud byth. Felly, mewn egwyddor, wyt ti'n gefnogol o'r fagloriaeth?
Ynddo, yn sicr, ond dwi'n meddwl bod o'n gweithio ar hyn o bryd yn y ffordd da ni fod yn neud o. Alla mai fi sy'n cwyno os bod fi angen neud lot o waith arno fo ar hyn o bryd. Wel, ti'n gwybod, phob un a'i fi llefoedolur yna fe. Sori, o'ch chi'ch dwy a'ch dwylo lan fyna i'r gain? Fi sy'n teimlo mae fel cymdeithas yn mynd yn rhyw obsesiwn yma gyda aroliadau a profion. Mae mam yn athrawes Gymraeg, falle un o'r pwynciau gweithad a'r holl marco beth sy'n gael. A mae'r pwysau sy'n cael ei roi athrawon sy'n cadw cael ei gynyddu a mae pobl yn byw mewn ofon o estyn yn dod i'r ysgol. Chymod, sy'n eisiau halach bywyd chi'n ofni am estyn neu beth maen nhw'n mynd wedi am yr ysgol, achos chi'n dysgu bob dydd, sy'n eisiau ofni a paratoi o flaen llaw am estyn. Achos mae prifathro yn mynd yn obses gyda fe, a mae athrawon yn mynd yn sal y bethau, achos y holl obsesiwn yma sy'n cael ei roi, a maen nhw'n poeni beth byddai canoliadau'r ysgol, os na ni'n fod yn ddigon daw. Mae mwy fywyd na poeni am safle eich ysgol yn y bandio o bethau fel yna. Mae eisiau chi just mynd mas a byw eich bywyd chi, a peidio byw mewn ofon o ganoliadau holl brofion mae ni'n cael. Yn gweld rhai o'r athrawon yn gwenu fyna. Diolch i ti, fi'n siŵr, am dy gyd ymdeimladau sefyllfa nhw. Rhys, ti ar lawr yn, sori, ddau nôl ti, Fiona. Fi'n cytuno gyda'r gosodiadau sydd wedi cael ei roi fod lot o dico boxes yn digwydd yn ysgol yr wned. Fel oedd Eirgen yn gweud, yr prifathrawon jyst yn neud siŵr fod nhw'n saff a fod yr ysgol yn cael y drychiad da yn fwy na bod nhw'n ffocysu ar falle anghenion y plant a sut mae'r plant yn teimlo am flwyddyn ysgol. Ond nag yw un beth da, na i gyfeithi hwnna, sefyllfa chi'n gwynebu aroliadau, ond nag yw un bwysig i gael rhyw ffon fesur i wneud siŵr bob un yn cyrraedd y safon? Ydy, ond ar yr un pryd fi'n meddwl fod angen mwy o ffocws ar sut mae'r plant yn neud, a sut mae'r plant yn teimlo fewn yr ysgol o ran... fi'n siŵr, oedd wedi digwydd i fi, nes i wneud arholiad Sbeineg ar ddiwedd blwyddyn 10, a oedd dim llawer o sians ni really i ddysgu'r cwrs llawn, a dim bai yr athro oedd hwnna o gwbl. Nath dim un o'r dosbarth yn rhy dda, ond eblaw am Luke, ond wedyn, y flwyddyn yna, nath yr brifathrawes wedyn benderfynu, reit, ni ddim yn mynd i wneud aroliadau ieithoedd modern a ddiwedd blwyddyn 10, achos bod dim amser i orffen y cwrs. Wel, allai rhywun edrych ar hwnna fel unau bod hi'n meddwl am y plant a bod hi ddim eisiau rhoi falle bod nhw'n cael ei digaloni gan yr marciau gwael, ond gallai hefyd gael ei edrych fel bod hi ddim yn hoffi'r marciau gwael ar record yr ysgol. Ne, oedd i fe'n adlewyrchu ar y ffaith bod yr ysgol yn gofyn ei gormod. Hynny yw, maen nhw'n goffod dysgu holl bethau yma, heb gallu canolbwyntio yn benodol ar sgiliau academaidd, falle. Jyst twli'r cwestiwn yma, sori, o ti ar y lawr lan fyna. Ie, fi'n cytuno be mae Rhys yn gweud fyna. Mae ysgolion yn dod yn fwy obses, yn wedi beth i'r gain fyna amdano'r ysgolion, maen nhw'n obses gyda estyn a stwff. A fi'n meddwl, yn sicr yn ysgol ni, mae'r lefelau presenoldeb ac ati yn cymryd mwy o blaenoriaeth dros addysg ni. Yn wedig yn yr amser yn yr haf pryn dylan at aroliadau ni, yn amlwg oedd disgyblion am cael amser i fynd off adolygu, ond oedd yr ysgol ddim yn bod yn darparu'r amser yna i ni i adolygu achos bod nhw moyn y lefelau presenoldeb lan fel bod yr ysgol yn edrych yn dda. Felly chi bron yn teimlo'r pwysau ar athrawon ar ysgolion drwyddo i siaman effeithio'n ymarferol yn chi. So nes i addodd yn ôl at y ti, Fion, diolch yn fawr i ti. Yn ôl at y bwynt am y bac, fi'n meddwl un peth briliant mae bac yn ei. Sori, fi'n ôl o fe. Ti'n difaru gweud nawr bod ti'n cysau'r bac yn, ti'n meddwl gydwybod yn cnoi yn meddwl. Fi yn cysau, sa'n mynd i fy nôl arno hwnna, achos fi yn, a mae lot o wellad i wneud iddo. Fi'n teimlo mae fe yn gwella, fel mae fe newid yn gyfan gwbl i ni nawr leni fel blwyddyn 12, a cywirwch fi os fi'n anghywir nawr yr dasganiad hyn, ond mae'n negos os yn wneud y bac yn lefel A, mae rhaid bod ych chi tygau C neu fwy yn mathemateg, Saesneg neu Cymraeg. Felly mae'n gorfodi disgyblion i ail sefyll tygau nhw. A chymod, gallech chi feddwl bod hwnna'n peth gwael achos lefel A yw'r peth pwysig nawr. Ond ar ddiwedd y dydd, mae hwnna'n mynd i wella safonau tygau, canlyniadau tygau ni ar draws y wlad. Felly fi'n meddwl mae hwnna'n rhywbeth briliant. Da'r profiad gwaith, sori da fi weithio chi, ond
yn ysgol ni, ges i ddim yn cyfle i fy'n arbrofiad gwaith, nath nhw stopo ni, achos apparently mae fe'n gormod y ffws, felly diogrwydd dwi'n credu hwnna, achos ar ddiwedd y dydd, dath rhywun mewn i siarad am ti rhyw brentisiaeth peirianneg. Gret os chi eisiau mynd i gael brentisiaeth peirianneg, dim na'r lle fi. Lycsa ni fod i fod mewn lle yn cael profiad gwaith ar beth fi eisiau gwneud yn y dyfodol. A dim bai chi a'r pobl sy'n gwneud y bac yw hwnna, ond y bai yr ysgol oedd hwnna. A fi'n meddwl, mae'r ffordd mae'r bac yn cael ei gael o ar y Devil's Advocate am ddiffyn o ar y teg, yr athrawon da yma sydd wedi dod â chi lawr fan hyn i chi gael profiadau bywyd gwerthfawr yn y cynulliad. Ond, oeddi hwnna'n adlewyrchu ffaith bod ysgolion yn goffo wneud gormod, hynny yw? Ni'n disgwyl nhw, a mae'r adolygiad ma'n sôn am, a diolch i Keith am Daniel Lliwe, yr ochr academaidd, yr ochr creadigol, yr ochr dinasyddion, yr ochr pobl iachus. Ife adlewyrchiad o'r ffaith bod ni'n gofyn gormod o ysgolion yw hyn? Ond os nag ni'n cael yn yr ysgol, a fel ddywedyd ynghynt, yn byti pob plant yn dod o gefndir ddifreintiedig, a bydde ddim dyn nhw yr arfe gytre i gael yr addysg. Ble ni'n mynd i gael o? Felly wyt ti'n cyd-ymdeimlo gyda'r ysgol bod nhw'n y sefyllfa caled yma, bod chi ddim wedi cael profiad gwaith? Wrth gwrs fi'n cyd-ymdeimlo gyda. Cerys, wyt ti ar y lawr yma i'r gain daeth y ti wedyn i gloi? Fi'n meddwl bod y llywodraeth yn gofyn gormod o disgyblion yn fwy na unrhyw beth arall, achos nawr, fi wedi cael fy ngorfodi i cymryd y bac. Fi'n gwneud ffiseg, maths, hanes a Saesneg a'r bac, a fi wedi clywed o Rhydychen bod nhw'n gweud bod nhw'n mynd i cymryd y bac gyda 3 pwnc arall. So, really, dyn nhw ddim really moyn y bac. So, mae'n gwastraff amser i fi, 7 gwers rydd yn pethefnos, a mae rai fi gwastraffu amser yn ei bac, a 7 really moyn i'r bac. Digon teg i rywun sydd ddim yn digon grif yn academaidd, efallai yn aroliadau, ond fi'n teimlo sef fi'n gwastraffu amser fi. Pryd allan ni fod yn ffocysu fwy ar ffiseg a mathemateg, sef pynciau, fel wedwch chi, pynciau STEM, a fi mae'n wneud engineering, so mae hwnna'n rili bwysig i fi ffocysu ar hwnna, yn hytrach na ysgrifennu traethodau ar traethodau ar traethodau, a rhywbeth fi wir ddim yn becso. Allan ni bod yn wneud fel gwaith gwrfoddol yn allgyrsiol, os o'n i wir moyn, a beth sy'n gwneud fi yn mor wahanol i bawb arall, achos bod fi'n gwneud y bac, os mae pawb yng Nghymru yn gwneud y bac, mae fe'n ddim o werth o gwbl i fi yn personol. Mae prifysgolion fel Rhydychen, maen nhw'n mynd i edrych yno beth fi'n neud, so Saesneg, hanes, maths a ffiseg. Pe bai fi goffod cael gwared o ffiseg, er mwyn ffocysu fwy ar y bac a cael fwy o gwersi rhydd. Wedyn, ydyn nhw'n mynd i, ydw fi'n mynd i sefyll mas achos bod gyda fi bac? Sa'n meddwl bod e'n ei lot o wahaniaeth yn personol. Pwynt diddorol iawn, diolch yn fawr i ti, Cerys. Bydd rhaid ni gloi yr drafodaeth. A dyn ni'n mynd i'r gwas amser yr ail bwnc, os bod. Na gyflwyno a'n ffred yr ail bwnc, os bod yn rhaid. Reit, os rwy'n ar dan eisiau gwneud pwynt ar hwnna cyn bod ni'n gloi? Ti er gael eisiau i ti. Un sydd ni'n gloi de. Nôl at y pwynt wedd Jacob yn gweud bod ti a nôl bod ti obsesiwn yma gyda argoliadau. Mae'n cymryd drosto pethau syml fel falle cymweictod o fewn ysgolion. Yn un ysgol Gymraeg, ond mae dros 90% yn dod o deuluoedd Saesneg. A mae'n sioc i ni os ni'n clywed Cymraeg yn cael ei siarad ar y coridorau, ond i ddewyn o'n canolbwyntio mwy o pethau fel yna, lle poeni am wch i wneud gwaith cartre chi, be ges i yn y prawf na. Cwestiwn da i orffen y drafodaeth. Mi'n siŵr allai yna greu trafod yn eich plith chi. Reit, diolch yn fawr iawn i chi am eich sylwadau. Diolch Keith am fod yn barod hwnna i ymateb i'r cwestiynau a'r sylwadau yn codi. Reit, awn ni i bleidlais felly. Awn ni nôl at yr ysganiad gwreiddiol. Oedd y drafodaeth ar y bac yn ddiddorol iawn, felly diolch am rannu eich Ond, cwestiwn, y datganiad dan sylw, oeddech chi'n cytuno neu'n anghytuno. Reit, agorau'r system nawr, ych chi cael cofrestru pleidlais. Os newch chi gyd wasgu'r botwm hir di dan ar eich keypads chi i ddangos bod chi ma yn barod i bleidleisio. Fel wnaethoch chi gynnau, gwasgu'r botwm hir di ar y gwylod, jyst i gofnodi eich presenoldeb chi. 5 ar ôl, yn y cefn, Joseph a Ifan, fi'n credu. Ydw i'n iawn? Ydw. Oce. Elliot, ti ddal ar ôl hefyd, neu wyt ti'n penderfynu ymateb wrth hwn? Ti mewn? Sain. Gwasga fe to? Oce, gret, pob un mewn. Reit, y cwestiwn dan sylw yw, y datganiad, pwrpas addysg ysgol yw roi sgiliau academaidd i ni, nid sgiliau bywyd. Felly, ife pwrpas ysgol yw rhoi sgiliau academaidd i ni. Os chi'n gytuno, gwasgwch y botwm sy'n gwyrdd tan o fe. Os chi'n anghytuno, botwm coch. A os chi eisiau matal neu ddim yn siŵr, yr un gwyn. 4 ar ôl i bleidleisio. 1 ar ôl i bleidleisio.
ti ar canol. Fe ti ffi... O na, ti wedi. Pwy sy'n heb pleidleisio? O, pob un wedi. Reit. Gret, dwi'n gau. A mae'r yn trechu. Felly, pwrpas addysg yw roi sgiliau academaidd i ni. 18 yn cario i fyna. 14 yn credu na, lle i roi sgiliau bywyd i ni, a 3 heb benderfynu neu'n ymatal o'r drafodaeth. Felly, mae hwnna'n cario. Pwrpas addysg yw roi sgiliau academaidd i ni. Lyfli, diolch yn fawr i chi gyd am y drafodaeth fyna. Difyr iawn clywed eich sylwadau chi.